Esaki ta e momento di mas importante. Ban hala rosea grandi. E certamen a bay hopi bon, hopi vlot. El a bay hopi bon, el a cana hopi bon. Y awor aki nos a caba di ricibi resultado cu ta den man di Amelia Elskamp cu a representa Oranjestad. Y e lo ta e candidata di Aruba cu lo bay representa Aruba na Corsou pa Miss Teen Mundial. E tawata di di dia di anochi di instalacion y despues di instalacion tur weekend nan tin seminario of cualkier fun day of nan tawata tin competencia tambe di beachwear glam y tambe anochi di elegancia cu a culmina awe nochi na tur esey. Pa casualidad ayer anochi general training ta supose caba dies or pero nos a keda aki den nan te djes or ta papia. Anto kandidata Josie di Paradera a bisa, Binti 23 no ta kaba awe, e ta kaba december. Ke men e muchanan aki ta bai keda ku amistad, mi ta kere pa largo. Esei ta nos focus tambe, ku si bo gana of perde, bo e e bond ku nan a krea, e amistad i e e union ku nan tin ta algo sublime. E ta nifiká hopi trabou, dus mayan nos ta djis sosegá un rato. Saka tur e kansansio di tur e tres lunanan i di awe nochi i djaluna nos ta kumsa start ranka sali pa ku e preparashon pasobra ta un luna manera bo a menshoná. I ya, nos ta bai todo por todo, mi tin praktikamente 80% kla kaba loke e ta bai hiba Kòrsou i e otro 20% ta di dje ku e tin ku bai duna su utmost best pa e por representá Aruba na e certamen di mas grandi di Francisco Cortés cu lo tuma lugar e aña aki na nos hermana isla Corsou. Candidata number dos, Sarina Montenegro. Automaticamente nos Miss Youth Aruba 2023 a keda den persona di Amelia Elsam. Candidata number seis, Oranjestad. Mi kier a gradici tur hende, mayornan, preparadornan, tur nos sponsornan, awor ki nan ta hopi pa menciona, y na mi candidatonan pa nan a kere haya aki un bes mas den Miss Youth Aruba 2023. Y manera cu nos tin tambe tur unda e finalistanan lo bay representa Aruba, nos lo menciona esey riba Facebook. Y tambe preparacionnan ta cuminsa di biaha tambe pa Miss Youth Aruba 2024. Mi ta hopi contento, e tabata un trayecto hopi largo, un trayecto di tres luna di esfuerzo, di hopi disciplina y mi ta hopi contento di cu e por a rindi fruto. El a cuminsa cu mi mes, mi mes a inspira y mi a desafia mi mes, mi a tuma e decision di drenta akinan pasobra mi tabata sa cu mi tabata un persona basta shy y mi tabata consciente di cu na e momento mi tabata drenta den E concurso aki mi lo mester cambia esey, dus esey ta un di e razonnan mas grandi cu mi ta akinan awor aki para. Mi a sinti mi mes cu hopi siguransa dor di cu mi tabata hopi cla cu kico mi tabata kier bisa, mi sa kico ta mi mensahe y mi tabata asina contento di cu mi por a expresa kico mi tabata pensa over di esakinan. E parti di e mental health cu mi kier tabata ta e voz y mi ta bay ta e voz y e lider di nos hobennan di nos comunidad. Mi ta haya esaki ta un tema hopi importante en cuanto nos hobennan, ya cu nan ta den nan fase di desaroyo, nan mester por stima nan mes. Y tambe e otro respuesta di beyesa interno, esaki semper nos mester ta consciente di dje, ya cu ta algo hopi importante y mas a nos como persona, ya cu beyesa externo nunca ta pa semper, nos mester por ta un hende bunita di paden. Wow, mi ta desea. Mi no tin palabra kiko pa bisa ora ki mi ta desea asina felicidad pa tur e comunidad. Mi ta sinti mi mes hopi orguyoso di por bisa cu mi lo ta representando e isla y mi ta sigur cu mi lo dun'e un representacion cu e merece.